हम विनल प्रकाश है, गोल्टन तामुआ में रहता है और सबको रेडियो फीजी 2 सुने, सबको लाइक करे। रेडियो फीजी 2 देश की धड़कन। Ni sambul benaka. Se kwe ongo na Vakaleleka ni nonda tu kwe na mbungi ndindai. Esa solioti ni ministri ni beka bo tauke e ono sabul ko on na ibola tarra kina be yota era ngole mai e na ruku ni Blue Lane Initiative. E na nona posati ko na programu na nonda prime minister e na domo ibiti e tuguna ni sianga ni rasoko ba Italia na yota me baka ni sa solito manda beira na be bondo nui ni berra ni rasoko e na nonda be oswasa. E kureni sianga ni dondonu kina be kenda na itauke ni ngoli menda ba tambuya na non rasoko yani na yota ba kaongo me baka ni rasala ko duru mataudoko na bandindi kini tambani ni mbula ni mbera ni rasoko e na nonda be waswasa wala kini tino undolu na leuni bonua mai obalau era banga takatiko na waiwai na diesel ia esana musu e na 5 saul kabitu na pasende ngoe salamuritinga na kena warautaki e $5 milioni na ilabu ni Amerika mena taraki na endo ni bakaso ni kaukaua kame wakibata ke na ibure ni kaukaua sabasaba sena sola ena kena sanga itinga me poluti na rakibisau ena ruoti ni wasiwasi ni takata Kongo kasa bakandunioti ni matai ni wasiwasi na maki mena babure takataka na bakaso ni kaukaua kana tarongo kiveira na leuni bonua e obalau. E na tarubakatiko na ministri ni beka e tua politikenda e sona i waleslesi ni ministri ngoe na kena mbiwata e ndona bata kamena bebu ke beira na luni bonua e rando wanga taka na non rato benkrabi kana sianga ni soumi na kena mbiu na bata ngo e sana buna na kena sianga ni tarubaki e ndona bakandindike okati baka environment impact assessment ia e sana besu taki kina tubu bo baka tokai na environment management plan ngoe oka kina na bakandindike e taurubaki membaleta na musukau kena kelingere e namaki mena taurubaki na programu bongo e ni mateni singa ni bulo Oktoba ni ambaki ongo kina gito e sa kerena na bakadengo Brandon Costin nandau ni bibotabuli diliu ni nonda mate timi ni Fiji mbati e na buguni oso bakabubale e sana be soso mitegitiko be Costin o Joe Rambele o Rambele e lewena nei mataini nonda matetimi mengito e na ragbi soumi e na tiniga diwa sangabul karua e na bebu tiko be Rambele nandori bebu tabulidi ni kaibiti Silk Tails West na Ingama e na buguni kena bagarautai na nonda matetimi e na buguni sotsot ni burubura e Ingilandi e na ambaki mayongo mai da bekir na Vakaleleka ni nonda itukutuku na kere kuri e rano na seman steseni na Radio Fiji 1 kinambula FM ni bwading vinaka. Na vango merea maramani waya manatuya sawa aweti kitukutunde nandi ya ndo marataka na varonga na Radio Fiji 1. Radio Fiji 1 nandomo ibiti.